Mone ndine Jack ndiye zokhudzana World Cup ndi ma predictions. Psychic uyu psychic kati ngafotokoza kuti anthu olosera za mtsogolo awa owunikira ngati ma spiritualist yonje dzina ake Vo Bayana ali ndi ma followers 23 million ndoti anthu amamumvera ndithu. Ari anapanga predict kuti kukhala covid isanafike, akuti anapanga predict kuti Donald Trump anthu adzayesera kumuombera zinachitika. Ati anapanga predict kuti kukhala ma flood ku Brazil, kunakhala ndidzi ma flood zoti zinavulaza anthu. Anapanga predict kuti anthu ena ake oyimba awiri Christian ndi João Carneiro anamwaliradi. Nde anthu akuona ngati kuti ndizoona, ngakhale ena akunena kuti yayi komanso munthu uyu anapanga predict kuti kubwera tsunami imenya Brazil koma sizinachitike. Nde tizinthu tingapo ndithu tomwe amachita claim mwino wake kuti nanena kuti izi zichitika. Ndi apapa akuti wabwera ndithu wakhala akulira chifukwa chonena kuti awalota maloto kangapo konse zinthu ziwaziona kuti zichitika, ndipo zichitika pa 24 June 2026 nthawi ya World Cup ku Miami pamene Brazil izakhale kusewera ndi Scotland. Akuti kuzabwera chombo spaceship ya ma alien ba UFO. Akuti choyamba chizakhala kuti mudzatuluka anthu zooneka za grey zoopsa kwambiri zinthu zina zake, ndipo zidzachita abduct Neymar Jr ndi Vini Jr azabedwa ndi zima alien zimenezozo za grey zo zidzalowetsa mchombo chidzapita chikazachoka kena kuzabwerano chombo chachikulu kwambiri spaceship kandi ndi UFO. Akuti mothership chachikulu mudzatuluka nodzi dzangati ma lizard people, akuti zina zake zoopsa zomaoneka ngati mwina achina nanzikambe koma zokhala ngati anthu zidzatuluka, ndipo zidzaba anthu ambiri mu stadium. Ati hundreds and hundreds of people adzapezeka kuti apangidwa abduct. Ati yezo sezo amaziona, ndipo anali mu spaceship momwemo ndipo amalira. Anachitopanga video kumafotokoza kuti izi zichitika nkumalira. Tsono anthu ena akumuseka pa online pamene anthu ena achita cancel matiketi awo sapita, akuopa kunena kuti mwina akabedwa ndi chani ndi UFO kumeneko chifukwa choti amamukhulupirira kuti amanena zoona. Pamene ena akuti mapromo awa, ena akuti angofuna attention. Cheni akuziwa ndi iye mwini, koma akuti tiona kuti zitani pa 24 June akuti kukubwera UFO. Imeneyo ndi ikuchita trendi dziko kwambiri.